Namaku Lira, dan aku lahir di sebuah desa kecil di tepi laut yang bernama Teluk Nara. Setiap pagi, aku terbangun oleh suara ombak yang menyapa lembut dinding bambu rumah kami. Udara asin bercampur wangi rumput laut yang dijemur ibu-ibu di pinggir jalan. Kadang aku berpikir, laut adalah sahabatku yang paling setia. Ia selalu datang dan pergi, tapi tak pernah benar-benar meninggalkan. Ayahku seorang nelayan tua yang ceria. Ia selalu berkata, laut tidak pernah marah pada orang yang jujur, Lira. Ia hanya menguji siapa yang benar-benar mencintainya. Aku percaya itu. Setiap sore aku duduk di dermaga menunggu perahu ayah kembali sambil menulis lagu-lagu kecil tentang laut. Kadang aku berbicara sendiri dengan ombak, seolah ia bisa mendengarkan rahasia kecilku. Aku tak tahu sejak kapan aku merasa laut seperti punya nyawa sendiri. Ada kalanya ombak tenang, tapi di hari lain, suaranya terdengar seperti bisikan seseorang yang rindu. Di desaku, setiap tahun kami merayakan pesta laut. Orang-orang menghias perahu dengan bunga dan pita warna biru muda. Mereka menari, menyanyi, dan menurunkan sesaji ke air, nasi, bunga melati, dan lentera bambu. Katanya, itu persembahan untuk Dewi Laut, penjaga yang melindungi desa dari badai dan keganasan ombak. Aku selalu menyukai pesta itu. Di saat semua orang menari, aku akan berdiri di tepian, memandangi lautan yang berkilau oleh pantulan lentera. Di mataku, laut terlihat seperti cermin langit, memantulkan bintang, tapi menyimpan sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang belum bisa ku mengerti. Namun tahun ini, ada hal aneh yang kurasakan. Ketika aku menatap laut, aku melihat sesuatu di balik ombak. Cahaya keemasan yang bergetar di permukaannya. Aku berkedip, dan cahaya itu lenyap. Mungkin hanya bayangan, mungkin juga bukan. Aku tak tahu bahwa malam itu akan menjadi malam terakhir aku melihat laut sebagai teman. Sebab setelah itu, laut akan memanggilku dengan cara yang tak pernah kubayangkan. Pagi berikutnya, desaku mendadak sunyi. Tak ada suara tawa dari pantai, tak ada perahu yang berangkat ke laut. Ayah hanya berdiri di depan rumah dengan wajah tegang, menatap air yang tiba-tiba berubah warna menjadi keperakan. Dari kejauhan, permukaan laut seperti dipenuhi buih keemasan yang berkilau di bawah matahari. Cantik, tapi anehnya menakutkan. Ada yang tak beres, gumam ayah. Beberapa nelayan datang tergesa-gesa, wajah mereka pucat. Semua ikan lenyap, Jaka, jaring kami kosong. Bahkan udang pun tak satu pun muncul. Sejak hari itu, desaku diliputi kecemasan. Ombak terasa lebih berat, dan suara laut seperti menyimpan kemarahan yang dalam. Saat malam tiba, aku mendengar sesuatu. Bisikan halus dari arah pantai, memanggil lirih namaku. Lira, suaranya lembut, seperti nyanyian yang mengapung di udara. Aku menutup telingaku, tapi suara itu tetap datang. Dari balik jendela, dari sela dedaunan kelapa, bahkan dari dalam mimpi. Dalam mimpi itu aku melihat seorang perempuan berambut panjang, wajahnya samar, berdiri di tengah ombak sambil membawa topeng emas berukir gelombang. Ia memanggilku lagi. Kau akan menjadi aku. Aku terbangun dengan keringat dingin. Dan pada pagi ketiga sejak laut berubah warna, para tetua desa mengetuk pintu rumah kami. Di tangan mereka tergenggam seuntai kalung kerang berwarna biru, tanda suci dari kuil laut. Anakmu, kata kepala desa dengan suara berat, telah ditandai oleh laut. Aku memandang mereka bingung, sementara ayahku menatapku seolah tak percaya. Dewi Laut memilih Lira, lanjutnya. Ia harus dibawa ke kuil untuk menjalani pemurnian. Jika tidak, laut akan menelan seluruh teluk angin berhenti berembus. Aku menatap laut di kejauhan yang berkilau seperti logam cair. Di dalam dada, entah kenapa aku merasa laut itu benar-benar sedang menungguku. Malamnya aku menatap cermin dan melihat wajahku sendiri, tapi di mataku memantul cahaya keemasan samar, sama seperti cahaya di ombak malam itu. Dan untuk pertama kalinya, aku takut pada laut yang dulu begitu kucintai. Namun rasa takut itu tak sempat kuredakan, karena keesokan paginya mereka datang menjemputku. 4 perempuan berpakaian putih membawa bunga melati dan kendi air garam. Mereka menunduk hormat, lalu menggandeng tanganku dengan lembut. Jangan menangis, Lira, kata salah satu dari mereka. Kau terpilih. Itu kehormatan besar. Aku hanya bisa diam.
Rasanya seperti bermimpi berjalan tanpa arah, sementara ayah berdiri di ambang pintu, menatapku tanpa suara. Aku ingin berlari memeluknya, tapi langkahku seakan terkunci oleh mantra yang tak terlihat. Perjalanan menuju kuil laut memakan waktu setengah hari. Kami melewati hutan mangrove, menuruni tebing karang, hingga tiba di sebuah dataran tersembunyi yang belum pernah kulihat sebelumnya. Di sana berdiri kuil batu berlumut, dikelilingi air laut yang jernih hingga dasar. Kuil itu sunyi, tapi setiap langkahku menggema seperti disambut oleh sesuatu yang hidup. Begitu aku masuk, udara berubah dingin. Dindingnya penuh ukiran gelombang dan simbol matahari tenggelam. Di tengah ruangan terdapat patung perempuan bertopeng emas, wajahnya menghadap ke laut lepas. Aku terpaku. Topeng itu, aku pernah melihatnya dalam mimpi. Pendeta perempuan yang memimpin upacara berbicara lembut, mulai hari ini, kau akan menjalani masa pemurnian 7 hari. Setelah itu, roh Dewi Laut akan menyatu denganmu. Menyatu, aku menelan ludah, tak berani bertanya. Tapi saat aku menatap mata patung itu, seolah ada sesuatu di dalamnya yang hidup. Memandang balik dengan tatapan yang mengenali aku. Malam pertama di kuil terasa panjang. Aku ditempatkan di ruangan kecil berisi ranjang batu dan lentera minyak. Dari dinding terdengar desir air laut yang seakan berbisik. Kau sudah pulang. Aku menutup telingaku, namun suara itu tetap ada. Kini lebih jelas, lebih dekat. Aku menunduk ke arah lantai, dan untuk sesaat, air di bawah celah batu memantulkan wajah perempuan yang sama dengan di mimpiku. Senyumannya tenang, tapi matanya penuh kesedihan. Aku menjerit pelan, langkahku mundur terbata. Tapi sebelum aku sempat keluar, ombak kecil muncul dari celah batu dan menyentuh kakiku. Lembut tapi dingin seperti tangan yang hidup. Dalam bisikan halus, aku mendengar suaranya lagi. Jangan takut, Lira. Sebentar lagi kau akan mengerti siapa dirimu sebenarnya. Aku memejamkan mata, memeluk diriku sendiri, berusaha meyakinkan hati bahwa aku masih manusia. Meski laut mulai memanggilku dengan cara yang lebih dalam daripada sekadar nama, aku masih berusaha meyakinkan diriku bahwa aku masih manusia. Namun setiap hari di kuil itu membuat keyakinanku semakin rapuh. Hari-hariku dipenuhi dengan ritual sunyi. Aku harus mandi dengan air garam setiap fajar, berdoa di depan patung bertopeng emas, dan memakan hanya buah kelapa muda. Tak ada cermin di kamarku. Pendeta berkata, Dewi tidak membutuhkan pantulan karena laut sudah mencerminkan segalanya. Namun pada malam ketujuh, sesuatu berubah. Saat semua penjaga tertidur, aku mendengar suara air menetes di balik dinding. Suara itu berirama, seperti langkah seseorang di bawah tanah. Rasa ingin tahuku lebih kuat daripada rasa takut. Aku menyalakan lentera minyak kecil dan mengikuti arah suara itu. Di balik tirai batu berlumut, aku menemukan celah sempit yang menurun ke bawah. Udara di sana lembab, berbau asin seperti air laut tua. Aku menuruni tangga batu perlahan sampai tiba di sebuah lorong bercahaya kehijauan. Dan di ujung lorong itu, aku menemukan ruang rahasia. Air laut menggenang setinggi mata kaki, memantulkan cahaya dari ratusan topeng emas yang tergantung di dinding. Bentuknya berbeda-beda, tapi semuanya menampilkan wajah perempuan muda dengan mata tertutup dan bibir tersenyum tipis. Aku mendekat dengan gemetar, dan saat lentera menyinari salah satunya, aku terdiam. Wajah di topeng itu mirip sekali denganku. Tanganku bergetar. Aku memeriksa topeng lain. Ada yang lebih tua, ada yang muda seperti gadis belasan tahun. Di bawah masing-masing, terukir nama dan tahun. Nama-nama yang tak pernah kudengar, tapi satu hal yang sama. Tak ada dari mereka yang hidup lebih dari 7 tahun setelah pemurnian. Tiba-tiba dari balik air terdengar bisikan lirih, semakin banyak, seperti 1000 suara yang bergaung di bawah laut. Kami pernah seperti kau, kami juga dipilih. Topeng itu adalah penjara kami. Aku mundur ketakutan, namun langkahku terhenti ketika cahaya lentera menyorot patung besar di tengah ruangan. Patung perempuan tanpa wajah. Di tangannya tergenggam topeng emas yang belum dipakai siapapun. Dan di atas batu alasnya, terukir namaku sendiri. Lira. Air mataku jatuh. Aku baru mengerti, aku bukanlah utusan Dewi Laut. Aku hanyalah pengganti berikutnya dalam rantai panjang gadis-gadis yang disembunyikan di balik legenda.
Dari arah tangga, terdengar langkah kaki dan suara pendeta memanggilku. Lira, kau tak seharusnya di sini. Aku memeluk lentera erat-erat. Untuk pertama kalinya, aku tak ingin menuruti suara siapapun, baik manusia maupun laut. Di dalam hatiku muncul satu tekad yang belum pernah ada sebelumnya. Aku harus keluar dari tempat ini, sebelum topeng emas itu menjadi wajahku selamanya. Namun saat aku berbalik menuju tangga, udara di ruang bawah kuil tiba-tiba bergetar seperti sedang bernapas. Air laut di sekitarku bergolak, menimbulkan pusaran kecil yang menyala keemasan. Lira, suara itu kembali, lebih jelas dari sebelumnya. Lembut tapi memerintah. Kau tak bisa lari. Kau adalah bagian dari laut sekarang. Aku menutup telingaku, tapi bisikan itu menyusup ke dalam pikiranku. Tanganku gemetar saat memegang lentera. Tidak, bisikku. Aku bukan Dewi, aku bukan penjaga siapapun. Aku hanya ingin pulang. Langkahku berlari menaiki tangga, namun di puncak lorong, sosok pendeta laut sudah berdiri dengan wajah tenang. Lira, katanya pelan, kau tak boleh menolak panggilan itu. Kalau kau pergi, laut akan mengamuk. Semua orang di desa akan binasa. Kata-katanya menembus jantungku seperti ombak dingin. Aku membayangkan ayah, rumah kami yang sederhana, dan seluruh desa yang pernah menari di tepi pantai. Aku ingin bebas, tapi jika aku pergi, mereka mungkin tak akan selamat. Air laut di bawah mulai naik, perlahan merayap di anak tangga seperti tangan tak terlihat yang memanggilku kembali. Di tengah riuhnya air, aku mendengar dua suara beradu di dalam diriku. Satu memohon kebebasan, satu lagi menuntut pengorbanan. Kau bisa selamatkan dirimu, kata suara kecil di hatiku. Tapi siapa yang akan menjaga laut setelahmu? Kuil berguncang hebat, dinding bergetar, patung-patung berjatuhan, dan dari celah atap masuk cahaya petir biru yang membelah langit. Ombak menerjang batu karang hingga suaranya seperti tangisan bumi. Pendeta berlutut di lantai basah, memohon padaku. Lira, hanya kau yang bisa menghentikan ini. Pakailah topeng itu, bersatu dengan laut. Aku menatap topeng emas di altar, benda yang akan menghapus diriku selamanya, menggantikan semua gadis yang hilang. Tanganku terulur, tapi hatiku menolak. Aku tak ingin menjadi legenda palsu yang disembah dalam kesepian. Namun di luar sana, laut sedang marah. Buih keemasan berubah menjadi badai, menerjang desa. Dari kejauhan aku mendengar lonceng perahu berdentang, dan samar-samar suara ayah memanggil namaku dari pantai. Antara kebebasan dan keselamatan, hanya satu pilihan tersisa. Aku menatap topeng emas itu sekali lagi, lalu mengangkat wajahku ke arah laut dan berbisik lirih. Kalau aku memang bagian darimu, maka dengarlah aku sebagai diriku sendiri, bukan sebagai bayangan siapapun. Ombak berhenti sejenak. Angin terhenti, seakan seluruh dunia menunggu keputusan terakhirku. Aku melangkah ke altar dengan hati bergetar, menatap topeng yang berkilau di hadapanku. Dan di dalam keheningan yang menegangkan itu, aku memutuskan, aku tidak akan menjadi Dewi Laut, tapi aku akan berbicara dengan laut sebagai manusia yang mencintainya. Maka aku menurunkan topeng emas itu perlahan, meletakkannya kembali di altar batu, dan menatap ombak yang kini bergulung masuk ke dalam kuil. Angin menerpa wajahku, membawa aroma garam dan gema ribuan suara. Laut seperti sedang menahan napas. Aku melangkah ke tengah ruangan yang telah digenangi air. Kain putihku melayang dan cahaya keemasan mulai mengitari tubuhku. Bukan dari topeng, tapi dari dalam diriku sendiri. Dengar aku laut, bisikku dengan seluruh keberanian yang tersisa. Aku bukan penebus, aku bukan persembahan. Aku hanya seseorang yang mencintaimu, dan aku mohon, hentikan amarahmu. Air di sekelilingku berputar, menciptakan pusaran besar yang berkilau bagai bintang jatuh. Dari pusaran itu muncul bayangan Dewi Laut. Sosok anggun bertubuh cahaya, mengenakan topeng emas yang kini tampak retak. Ia menatapku, dan suaranya bergema seperti nyanyian jauh di dasar samudra. Lira, mengapa kau menolak takdirmu? Aku menatapnya dengan air mata mengalir. Karena takdir bukanlah penjara. Jika cinta pada laut harus berarti menghilangkan diri, maka itu bukan cinta yang sejati. Cahaya di sekeliling Dewi mulai bergetar. Retakan di topengnya semakin besar hingga serpihannya jatuh ke air, memantulkan ribuan kilau keemasan. Ombak yang tadinya bergemuruh kini mulai tenang,
perlahan berubah menjadi jernih dan damai. Laut mendadak sunyi. Dewi Laut mendekat menatapku penuh haru. Sudah lama aku menunggu seseorang yang berani berbicara pada laut tanpa rasa takut, katanya lembut. Kau telah mematahkan rantai lama, Lira. Kau membebaskan mereka semua. Tiba-tiba dari pusaran air, muncul wajah-wajah lembut gadis-gadis masa lalu. Para Dewi Laut yang dahulu dikorbankan. Mereka tersenyum lalu memudar menjadi cahaya kecil yang naik ke permukaan seperti bintang terbalik. Kuil berguncang, tapi kali ini bukan karena amarah. Batu-batunya retak perlahan dan air mulai surut. Pendeta yang tadi memohon padaku kini menangis tersungkur, sementara cahaya lembut menyelimuti seluruh ruangan. Lira, suara Dewi itu kini semakin sayup. Mulai hari ini, laut tak lagi membutuhkan korban. Ia akan melindungi mereka yang hidup dengan kasih, seperti kau. Dan ketika cahaya itu lenyap, aku terbaring di tepi pantai, di bawah langit pagi yang baru. Ombak menepuk lembut pasir di kakiku, seolah mengucapkan terima kasih. Di sisiku, topeng emas kini telah berubah menjadi pasir berkilau, terbawa angin menuju laut lepas. Aku menatap ufuk jauh di mana matahari mulai terbit, dan untuk pertama kalinya aku merasa benar-benar bebas. Laut tak lagi memanggilku dengan perintah, ia kini berbisik dengan penuh kasih. Terima kasih, anak manusia. Sejak hari itu, desaku berubah. Tak ada lagi ritual pemujaan dengan sesaji dan topeng-topeng emas. Kuil batu di tepi tebing kini tenggelam sebagian, menjadi taman karang yang dipenuhi ikan berwarna-warni. Orang-orang datang ke pantai bukan untuk memohon keselamatan, melainkan untuk mengucap syukur. Aku tinggal di pondok kecil di atas bukit, tempat angin laut membawa aroma asin yang menenangkan. Ayah menemaniku, rambutnya mulai memutih, tapi senyumnya tetap sama seperti dulu, hangat dan sabar. Setiap pagi aku melukis laut dari jendela, mencoba menangkap cahaya yang berubah-ubah setiap waktu. Kadang laut tampak biru muda, kadang keemasan seperti ingatan masa lalu yang belum sepenuhnya hilang. Kadang, saat fajar mulai naik, aku melihat bayangan cahaya di permukaan air. Sosok perempuan bertopeng yang melambai lembut padaku sebelum menghilang. Aku tak lagi takut. Aku hanya tersenyum, karena aku tahu itu bukan panggilan, melainkan salam perpisahan. Orang-orang di desaku sering memanggilku penjaga laut baru, tapi aku tak pernah merasa menjadi dewi apapun. Aku hanya seorang gadis yang pernah mendengar bisikan laut dan memilih untuk mencintainya dengan cara manusia. Dengan doa, dengan syukur, dengan kebebasan. Suatu sore, seorang anak kecil bertanya padaku, Kak Lira, benarkah dulu laut pernah marah besar? Aku tersenyum dan menjawab pelan, bukan laut yang marah, nak. Hanya manusia yang lupa bahwa laut juga punya hati. Anak itu mengangguk polos, lalu berlari ke pantai sambil tertawa. Ombak menyambut langkah kecilnya dengan lembut. Aku memandang langit yang mulai berubah jingga, dan tiba-tiba angin laut berembus pelan, membawa bisikan samar yang hanya bisa kudengar. Namamu akan tetap hidup di antara ombak, Lira. Aku menutup mata, mendengarkan suara itu lenyap di kejauhan. Kini aku tahu, aku tidak lagi disembunyikan di balik topeng apapun. Aku adalah diriku sendiri, gadis yang pernah dipanggil laut, dan memilih untuk menjawabnya dengan cinta, bukan ketakutan. Dan sejak hari itu, setiap kali laut berkilau keemasan di bawah matahari sore, orang-orang berkata itu adalah senyuman Lira, gadis yang mengajarkan bahwa legenda tak harus menjadi kutukan.